Kiwa chong chnong ka thaiñ Lumchnong Ratacherra da pynsñiaw ki yei sñiawsih wa da em beit 300-400 tylli ki truck wa kit muchuni palat pud kiwa lai luti na u surok NH6, khlem da em wa pait wa yoo yeini man ka sngi. Da ong kiwa kini ki truck dumper toh kiwa kit hadooh 40 ton, heiwa ka challan kit muchuni toh kawa 12 ton wa 20 ton. Da ong ki leh wa kini ki truck toh kiwa lai cha Assam wa ym em leh kiwa thaw khia ki neidaw wa ka weighbridge wa em toh kawa da sih. Chooh chooh da ong kiwa u DC ha ka 21 tarik u September 2023 da dep u wow pynmih hukum pyrchah yeini i kit palat pud neidaw wa jur chah ktah u surok NH6, tangwa ym em wa leh iyi iyi yow khang yeini.